c'est porté par une foi invincible en l'avenir que je prends ma plume. Non, pour te révoquer les massacres qui t'ont privé de tes grands-parents, dans une phase lointaine et obscure de l'histoire de ton pays. Mais plutôt pour faire un appel à la reconquête de l'amour de son prochain, de la paix humaine, un appel à la rencontre des consciences, une envie de redresser le torse de la jeunesse de la région des Grands Lacs. Je désire que tu t'imprègnes de ton histoire tout en gardant une certaine distance. Car vois-tu, si je t'écris aujourd'hui, c'est que je ne veux pas que, comme moi, on te nourrisse de la peur d'autrui. Cette même peur qui m'a laissé beaucoup trop longtemps, éloignée de mon voisin, décrit comme étant si différent de moi par les autres et qui pourtant avait l'air paradoxalement si proche de moi. Et si cette écrasante différence, si féroce et pesante, n'était qu'une frontière qui nous empêchait réellement de nous retrouver? Mes filles, je rêve d'un avenir où vous pourriez composer ensemble vos colères et vos enthousiasmes sans aucun de vous n'essayer de jeter de la poudre dans l'œil de l'autre. Je suis Rwanda, je suis Burundi, je suis Tutsi, je suis Hutu, je suis toi, nous sommes et resterons unis. Nous sommes et resterons unis. Vois-tu mon fils, je tiens à ce que tu te rappelles que notre Iwachu ne pourra être épanoui que s'il se compose de notre alliance. Je veux que tu te souviennes que l'un ne va pas sans l'autre, contrairement à ce que tu as pu entendre ou à ce qu'on a voulu te faire croire. Je rêve pour toi d'un Iwachu où le jour se lèvera au travers du triomphe de notre unicité, où l'on te relatera nos querelles d'hier comme d'aveuglantes décisions qui nous ont menés à notre dérision tout entière. Je souhaite que votre jeunesse s'accapare d'une pureté du cœur qui la poussera à s'indigner devant toute forme d'injustice, qu'elle lutte contre toute forme d'oppression, qu'elle encourage l'émancipation humaine. Mon enfant, je souhaite que tu refuses d'emprunter le chemin de la division et de la peur, car je t'écris d'une époque où je me lasse qu'on nous nourrisse d'une hantise mutuelle pour nous dérober de toute coalition possible, car il est connu qu'il est plus facile de régner après avoir semé la discorde et la division. Mon enfant, n'oublie jamais que vous partagez les mêmes origines, les racines, et que l'avenir ne s'écrira pas sans l'un de vous, et ce, malgré nos douloureux souvenirs. Ceci est une lettre que nous adressons à notre génération, ainsi qu'aux futures générations que nous engendrerons, et aux générations qui viendront après elles. Car nous souhaitons que vous vous battiez pour votre vibrante jeunesse, pour qu'elle ne tombe pas entre les mains sombres de l'irrationalité humaine. Ceci ne sont pas des paroles en l'air. Nous voici 22 ans plus tard et les tensions intercommunautaires ne cessent de réjaillir chez nous et ailleurs. Rappelons-nous de l'amour que nous portons pour notre pays, l'héritage de nos parents, et n'oublions jamais notre tragédie. Nous avons vu des puits remplis de sang, des machettes, des enfants à terre, yeux grands ouverts au ciel, protégeant nos petits frères et sœurs de la haine. Apprenons-leur à vivre ensemble. Apprenons-leur que nous sommes tous beaux comme nous sommes faits, que
que nous sommes nés ensemble, que nous avons tous notre place sous cette même patrie. Live in peace, my dear brothers and sisters. Never become monsters one towards the other. Never become persecutors in the name of our so-called differences.